السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu puasa. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan, hormati, Al-Mukarram Tuan Guru beserta selapuq jamaah laki saq pulih kesempatan bian-bian niki yang kita doakan beliau-beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa taala beserta dengan seluruh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan, hormati, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nahdin nahdiyat, inaq irin amaq irat, amaq irin amaq irat, saq besunat maupun ndeqman besunat. Saq hadir jelo niki, mudah-mudahan pelungguh tiang panjang umur, sehat wal afiat. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pelungguh tiang masih tau ngiring bedait setelah pelungguh tiang ngiring melaksanakan ruen ibadah selama sebulan leq bulan suci Ramadan. Mangkin pelungguh tiang araq eleq dalem bulan Syawal. Tiang pelungguh sami berkesempatan ngiring sekadi maraq saq tebaosin baruq leq awal, lengkap ruen paice, ruen nikmat Allah Subhanahu wa taala leq tiang pelungguh, sehingge taut ngiring bermuwajahah, taut ngiring bedait, taut ngiring berandangan leq jelo saq mangkin leq pengajian Ahad bian-bian niki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam kehalipan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, mengawali pengajian tiang pelungguh sami leq bulan Syawal niki. Dewek terlebih dahulu mulai leq pengajian-pengajian sebelum tame bulan Ramadan. Waktu seiring pelungguh sami di luar bulan Ramadan, sampai mangkin leq bulan Syawal niki, dalam suasana Masih tengiring leq bulan Syawal, suasana halal bihalal, istihlal bihalal, halalun bihalalin. Tiang pelungguh leq kesempatan niki tunas maaf beribu-ribu maaf. Nggih. Zahir batin ibu nggih. Pelungguh pun masih sendeq manem ya endeng maaf, sendeq man tunas maaf jok saq lain menike. Nggih, terlebih tiang waktu maafan pelungguh timam saq wah iyur-iyur ke. Nggih. Wah, meyur ke, Ibu? Nggih, saling maafan kena nggih. Menika pun juaq pelungguh sami masih sebelum mendengar araq tunas maaf, pelungguh tiang ade saq maafan. Sebelum mendateng dengan niki tunas maaf, pelungguh tiang pun masih ade maafan. Kande napi pelungguh tiang niki terlebih dewek. Kande ie lueq araos dait pelungguh sami, kan? Nggih, sejam tat ngeraos, pelinggih jaq tedum doang. Nggih, ngendeng mustami nyimak. Lamun tetarik beriuk ngeraos jaq burung at ngaji jari. Seapik-apik tiang pelungguh sami melangkah. Seapik-apik ket belengkaq Bapak Ibu ndeq tao ndeq kepasil. Nggih. Seapik-apik pelungguh tiang jagaq lengkat ndeq tao ndeq kedantuk. Betul, Ibu? Seapik-apik pelungguh tiang, pelungguh sami jagaq penenteng Bapak Ibu, ndeq tao ndeq kempilin. Nggih? Wah, kempilin. Napi sim kempilin? Setum. Kelepuk lagu idapan maraq setum unin batur, nggih. Seapik-apik pelungguh tiang jagaq ladeng, jagaq sungap, jagaq lisan, jagaq biwih, jagaq elaq niki tan. Seapik-apik ndeq tao ndeq pelih ucapan saq sugul. Nggih? Seapik-apik tiang pelungguh. Ndeq tao ndeq pelih. Lamun nae kepasil, lamun nae kedantuk, atau keseliu, araq tukang orah. Paling rapet lekong empat. Nggih? Nah, lamun polak nae, ya, kepasil, keseliu, araq tukang pijit, araq tukang orah, eleq gubuk araq. Mun ndeq bau torah niki jauh jok lekong empat, leneng lekong empat len torah. Laguq lamun elaq kepasil, ndaraq tukang orahan. Araq wah tukang orah elaq. Nggih, nah, ndeqna araq. Sehingga tiang pelungguh sami amuk matur, al insan mahallul khata wan nisyan. Searan manusia nika tang balen lupaq, balen salaq. Ye len sugul tame, aran bali, ye len sugul tame, lupaq salaq senu te. Nah, oleh sebab nika maka pelungguh tiang adet saq ngiring saling ampun maaf, saling maafan satu dengan yang lainnya. Maraq atur saq baruq bahwa seapik-apik pelungguh tiang menjaga lidah kita. Seapik-apik jagaq lisan, Ibu. Nggih, ndeq tao ndeq pelih penyogol, ndeq tao ndeq pelih ucapan. Baik di saat pelungguh tiang bertetangga, baik di saat pelungguh tiang bermasyarakat, bemukim, nggih, besahabat, bebaturan, araq bae sebab tiang ucapan saling timbal, saling timbal, kentuk dateng angen tejauq, dateng ati. Nah, oleh sebab mangkin niki, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, dari awal sampai, nggih, tiap jadwal pengajian dewek yang hadir sampai jelo mangkin niki, nggih, bila naraq hal-hal saq pelih salaq atur yang kurang pas, kurang berkenan leq rage pelungguh sami, kesempatan niki at saling maafan, nggih, mohon maaf zahir batin, nggih, Ibu, saling maafan, nggih. Nah, nggih. Sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, sebelum dewek lanjut dan sebelum mangkin pelungguh tiang masih atican pengajian, terlebih ngelungsur ice kita doakan dari lubuk hati yang paling dalam keikhlasan pelungguh sami untuk kita sama-sama membaca suratul Fatihah. Yang kita hajatkan, kita niatkan, nggih, untuk salah seorang, mungkin saudara, keluarga, sahabat, yakni Dokter Lalu Wisnu Aditya Wardana. Saq mauq musibah, ndeqman tedait mangkin leq tengaq laut, leq segare, sampe jelo mangkin niki. Nggih. Lewat kesempatan majelis taklim niki, lewat kesempatan pengajian bian-bian niki, mari tiang pelungguh sami, kita khususkan buat beliau, nggih, Dokter Lalu Wisnu. Mudah-mudahan, nggih, tican tedait, tican aru tedait. Mudah-mudahan tican dalam keadaan selamet. Dait keluarge saq dalam keadaan musibah niki tang mudah-mudahan sabar, tabah. Nggih, sekali lagi kita niatkan, kita khususkan untuk beliau, Dokter Lalu Wisnu Aditya Wardana. Bisirril Fatihah. Saq kedue, ngelungsur bacaan Suratul Fatihah, kita khususkan salah seorang keluarga tiang pelungguh sami beserta dengan rombongannya, Kiai Haji Lalu Rusman beserta Hajjah Nursonah dan rombongan, saq jelo mangkin niki berangkat menuju tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Mudah-mudahan beliau beserta rombongan tetap tican kesehatan, keafiatan, lancar, seloloq leto late, berkumpul kembali dengan keluarga, tican ibadah, nggih, saq makbul, ibadah saq mabrurah. Al-Fatihah. Hadirin wal hadirat, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Tiang pelungguh sami kesempatan saq ngiring. Eleq bian-bian saq semangkinan niki masih dalam suasana lebaran. Nggih, masih suasana lebaran. Bulan Syawal. Tanggal pire mangkin, Ibu-ibu? Ndeq mauq hitung kan, enggak mau merekeng, pelinggih THR doang. Nggih. Tanggal pire, Ibu? Tanggal pire? Ayo, wah silaq, nggih. Jari pelungguh tiang masih lebih-lebih wiq jelo Rebo pelungguh tiang mut piaq aran, aran lebaran topat. Kembeq ndeq lebaran pesor. Nggih, karena topat doang tepiaq tu. Jadi tiang pelungguh pelajaran saq yat bau bait ya. Paling ndeq empat, sesuai kelueq bucun. Empat ya. Nggih, empat niki L doang, lin mulai itu. Pertama, lebaran. L kedua, luberan. Napi aran? Lebaran. Terus, luberan. Nggih. Saq ketelu, leburan. Ha, saq keempat, napi aran? Yakni laburan. Nah, masa mandiq pecah tapal, nggih, mirip-mirip doang. Pertama, lebaran. Nggih. Kedua, luberan. Nggih. Nggih, ketelu, napi? Leburan. Keempat adalah laburan. Iye kene no. Bucu-bucu no. Nggih, pire bucu? Empat. Pire tali? Due. Nggih. Ha, jari nike bentuk topat tiang pelungguh. Nah, jari sami jamaah yang kami muliakan, hormati, tali nike due baruq te, aden tetep tepekuat. Saq due niki gambaran leq pelungguh tiang adalah berembe ntan pesolah hubungan tiang pelungguh dengan Allah, dait hubungan pelungguh tiang dengan sesama. Ndeq niniq berembe-rembe kepenter, ibu-ibu piaq topat, sekeq doang yang jeret tali, niniq nah jari sekeq doang mau maut. Nggih, adeq ndeq pincang. Nggih, maka tiang pelungguh untuk kebaikan tiang pelungguh, kebaikan tiang pelungguh sami adeq tau pesolah saq due niki. Hubungan kita dengan Allah baik, yang kedua hubungan tiang pelungguh dengan sesama niki dengan baik. Yakni dengan hubungan dengan Allah Taala, baru dengan ibadah, dengan ketaatan pelungguh tiang ibadah leq Ramadan. Nggih, malamnya tiang pelungguh sami salat sunnah. Nggih, jelo pelungguh tiang berpuasa, teromboq siq sedekah, teromboq siq amalan-amalan saq lain, zikir, salawat, tasbih, baca Al-Quran tiang pelungguh. Tujuan nika adalah berembe entan hubungan tiang pelungguh dengan Allah baik, solah, terutama dari hubungan tiang pelungguh sesama adin solah. Tentu dengan napi tiang? Yang pertama baru adalah pelungguh tiang mut jaga lisan. Nggih, mut jaga ucapan. Jadi tiang pelungguh baru due nika adin tetep kuat tali hubungan tiang pelungguh dengan Allah dait manusia. Nen bau sekeq solah, sekeq ndeq solah, milu ndeq solah. Nggih. Nah niki. Jadi pelungguh tiang at pesolah saq due niki, hubungan tiang pelungguh dengan Allah, hubungan tiang pelungguh sesama manusia tiang. Nah niki. Sami jamaah yang kami muliakan hormati, per L pertama lebaran. Pelungguh tiang dalam suasana lebaran niki napi berhari raya tiang pelungguh nggih merayakan kemenangan. Nggih, merayakan kemenangan tiang pelungguh sami. Dengan napi? Ia tau tekanggoan medaran. Nggih, tanggal mulai tampiran niki tanggal 1 Syawal. Nggih, teromboq malik siq pelungguh tiang peningkatan. Syawal niki peningkatan. Teromboq tiang pelungguh demen tanggal 2 Syawal mut puasa 6 jelo leq dalam bulan Syawal. Ibu, puasa? Uiq no kenang. Nani jaq ndeq nani. Ha uiq 6 jelo no kenang. Alhamdulillah. Saq ndeqman masih naraq nggih. Masih naraq waktu sisa sa. Ndeq mesti harus berurutan ha 6 jelo no tiang. Ande ndeq uiq 6 jelo, boyaqan mangkin masih sisen bulan Syawal. Jadi Syawal niki peningkatan. Terus napi malik Syawal niki adalah pembuktian. Syawal niki tiang pelungguh pertama peningkatan. Nene sanapi aran tiang pelungguh, ia tot pacu, ia tot rajin leq bulan Ramadan doang. Demen wah tama bulan Syawal, malik ket abot, malik ket males. Oh, Ramadan jeng ngaji, bilang jelut pengajian timu balu dai. Demen bulan Syawal, wah bulan puasa uiq nani jaq istirahat tu ni. Nggih, adeq nampak Syawal no peningkatan. Napi kan meningkat, adin meningkat ya. Meningkat kualitas ibadah tiang pelungguh, berusaha tingkatan. Nene sere tama Syawal, sere kendor, sere lemah tiang pelungguh. Mangkin Syawal yang betul yang Syawal, Syawal niki adalah peningkatan. Napi, Bu? Peningkatan. Syawal niki napi? Pembuktian. Napi ya tebuktian? Tebuktian hasil ibadah pelungguh tiang leq Ramadan. Nggih. Nah, niki tebuktian. Nah, niki leq Ramadan pelungguh tiang napi aran niki ibarat enten contoh Ramadan pelungguh tiang terus baca Al-Quran. Nggih. Jangket hatam Quran sebungkul leq Ramadan. Maka antama bulan Syawal wan tutup Quran tu atas tengkulu. Pirana boyaq anu ni lemaq Ramadan tun muriq. Mum saq bau dateng tu malik umur. Nggih. Buktikan sambung malik. Bacaan-bacaan sapiran leq Ramadan niki tesambung malik. Nggih. Oh, laguq ndeq buka Al-Quran, araq ayat hafalan saq biasen bace, sambung ndeq. Terusan. Pengajian leq Ramadan tesambung. Nggih. Nah, niki, niki tebuktian ruen kerajin, ruen istiqomah saq leq Ramadan, selesai Ramadan, buktikan istiqomah Ramadan eleq dalam bulan Syawal sampai akhir kehidupan pelungguh tiang. Jadi Syawal tot ngiring mangkin pertama adalah peningkatan. Saq kedua, pembuktian. Niki lebaran tiang pelungguh. L haq pertama baru lebaran. Pembuktian. Nggih. Nah, niki peningkatan terus bukti. Nah, tiang pelungguh sami selamet saq eleq bulan Ramadan. Nggih, baca Quran rajin eleq bulan Ramadan, mangkin buktian sambungen malik bacaan saq uwah. Nggih, sambungen malik. Nggih, ndeq endah Ramadan doang temboyaq Quran. Nggih, nah, tesambung malik. Ulah ndeq buka Al-Quran beleq. Nah, tiang niki samo kapal doang. Napi memapal konteq-konteq nike, mun pelueq eleq bulan Ramadan, Kulhu, Al-Ikhlas, mun pelueq eleq bulan Ramadan. Ah, selesai Ramadan, sambungen malik bacaan-bacaan nike. Nggih, Ibu? Masih mirep? Ah. Nggih. Nggih, sambungen malik. Ah, bacaan-bacaan niki tesambung malik. Nah, niki tiang pelungguh. Baruq Lebaran saq niki. Terus saq kedua, L saq kedua adalah pelungguh tiang napi? Luberan. Nggih, lu, abe-abe, araq-araqan. Ah. Tiang pelungguh sami napi? Saling berbagi. Nggih, saling berbagi. Eleq daperan niki tiang pelungguh saling berbagi sebab infak, sedekah. Nggih, melalui eleq bulan Ramadan tiang pelungguh sami dengan zakat fitrah. Nggih, sit nyucian. Zakat fitrah Ramadan nike ndeqn bine ibarat lamun sembahyang araq telupaq ibu, khususnya lamun ngaji pekih, araq saq bau tegentiq siq sujud sahwi. Nah, ibarat zakat fitrah eleq Ramadan no, ibarat sujud sahwi eleq dalam sembahyang. Nike sebagai pembersih. Nggih, sebagai eleq napi? Eleq segale ruen kekotoran-kekotoran, kekurangan-kekurangan saq eleq dalam bulan Ramadan. Nah, niki tiang pelungguh. Setelah selesai Ramadan, malik pelungguh tiang berbagi. Ini napi aran niki lewat Lebaran, eleq Lebaran Topat, sama sebut Lebaran Topat baruq tiang bersedekah, berbagi eleq masjid dengan taek, piaq acara, jauq pesajiq dan lain sebagainya. Nggih, berbagi. Nike L saq kedue. Nggih, ie panuun, napi aran niki buku, napi aran pojok-pojokan. Ah, tu napi aran sudut daripada bentuk topat baruq niki. L saq ketelun adalah leburan. Napi kene leburan? Lebur, melebur, memaafkan kesalahan-kesalahan batur. Kesalahan-kesalahan sanak saudara tiang pelungguh sesama muslim. Nggih, ada saling maafan. Saling maafan tiang pelungguh satu dengan yang lainnya, saling bebeng maaf. Ndeq sampai tiang pelungguh sami, napi aran niki ya, nggih, entan-entan saq wah pelih, entan-entan saq wah salaq, entan-entan saq wah, nggih, tiang pelungguh sami nike saling maafan satu dengan yang lainnya. Kande napi entan teperingat tiang pelungguh sami? Teperingat tiang pelungguh sami sareng baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tahasadu." Bahasa Nabi, teperingat pelungguh tiang, nendeq saling telon atian, nendeq saling dengkian. Ngon teperingat. Nggih, teperingat tiang pelungguh sami, nendeq saling dengkian, nendeq saling telon atian. Ini masih, nggih, saling telon atian. Ini natun ndeq, Ibu? Ini doang. Nggih? Kadang-kadang ampure, Bapak Ibu. Kadang-kadang araq ruen dengan berusaha laisan, tetelon ati. Nggih, tetu. Tetu napi? Kadang-kadang sing saq beripar bejari, saling telon atian, Ibu, nggih. Sampun cerita julu-julu. Nggih, saling telon atian. Kadang-kadang ini masih anak, apa, napi, anak kan. Lain ruen entan tebeng rezeki, ini kan noh, inaqan telon ati anak-anak kan. No, Ibu nggih. Wah, terjadi tu. Napi niki kanak, kok kodeq. Sampun deng cerita di tempat pengajian, sekedar mengingatkan saja, mengulang. Napi aran tiang, kanak niki masih umur, ya, 7 tahun, 7 tahun lah, sekitar 7 tahun, 8 tahun niki kira-kira kelas pire ni? Mending wali wa SD no. Hai aja ham TK wa jangke 7 tahun. SD kelas ke kelas 2 lah. Kelas 2 nih, 8 tahun kelas 2 tu. Niki Bapak Ibu lalu. Tapi aran girangan apa joraq leq bau lolon jambu. Oh, ini saq bejoraq-joraq tiang saling-saling pelentong. Betulan napi aran niki liwat, ie langan pengurung. Ie biase langan liwat gurun. Langan liwat gurun doe leq bawaq lolon nyambuk niki ton taek. Bau potek nyambuk nun pelentong gurun, pelentong. Nggih, pelentong gurun, bakat kecopong, bakat kopiah gurun, nongok-nongok, astagfirullahalazim, kanak angkat di tempat joraq pade, "Tun, tun," ni, suruq tun, kanak nike, ndeqin beselane, nah, nine malik. Nggih, ndeqin beselane, kanak dengan, nggih. Oh, mun pelinggih mandi beselane jaq. Muni kanak dengan. Wah, itu, tun, tun, muni. Langsung tegawean kantong siq guru saq liwat, tegawean kantong tebeng kepeng 100.000. Keluiq tebeng, ai ndeq cemoh kanak, aran umur 7 taun, 8 taun tebeng kepeng 100.000, saya mau kecemoh. Oi, maq tie, nendeq kadun belanje ni kepeng 100.000 ni, nendeq kadun belanje, ye sim beli selane. Mun ente kenaran, nu ndeq selane baruq taek. Tebeng kepeng 100.000 no sin beli selane. Oi, oleh, oi. Benyanyi si cemoh, kanak ni bekopok dateng bale si cemoh. So, sementare leq bale ni nah tebeng 100.000 siq dengan toaq. Mo demen tetelek jok kepeng 100.000, embe tempaling kepeng dah abih unin tekene, kan? Tesiliq, ndeq, wak tebeng, wak tebeng, dah ngune, embe temlek kepeng dengan. Ha, lalu ini lalu tebeng jangke 100.000, ndeq wak tebeng siq bapak guru baruq tu, mo tesuruq beli selane. Angkaq wam kambe lah singa mama tebeng kepeng 100.000. Angkaq wak taek tu atas lolo nyambuk nu, mo liwat mo pelentong-pelentong siq potek nyambuk. Mo dongaq-dongaq, tesuruq kentun, mo tegoaq kantong tebeng kepeng 100.000. Oh, wani. Menika nekeni 100.000 ni ngamat-ngamat inaqan. Ni nyojun 100.000 tebe, wah, barek lemaq aru jaq aku cobaan menuju sejute, wah, wani. Sejute wak tebeng, wani, kan? Sejute wak tebeng, wani. Eh, mun salin bendang ngan entah atas jengkut. Taek tu mendin beselane, wah, ndin beselane, anak-anak kan dengar. Taek tu atas lolo nyambuk no. Leh, men monyaq run, demen araq ruen, blengo run, nah liwat biase lalu ngajah. Mun taek ni terus, ngengkang tu atas lolo nyambuk no. Nggih, mun ngengkang tu atas, mun melentong, teplentong. Yo, ape jauh? Nongaq-nongaq, astagfirullahalazim. Nggih, anton, ton, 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 mutas, ton, teboyaan, teboyaan leq tanah ni jaq sejute wah aku ni. Nggih, telon ate lalo, kanak kata beng 100.000 maq aku hatoaq aja base nani sejute ni. Nggih, ndaq bekorban lah pu taek ni beselane mebendang setenge. Ibu, napi membayangan tie? Mode meno menonton tesurun ton teboyaan leq tu tas, tas anu niki dengan tas bereng teboyaan nani jaq anu ni umparan nyeken terekengan. Tau-tau teboyaan dan pengajin monyet nu. Pengajin 500. Ah, ni 500 unin tekene. Tebeng 500 sim beli silet unin tesuruq siq guru. An kembe. Ane ya ade nende telon ate adi mana kanak kesilit no telon ate. Nggih, Bu. Nah, tiang pelungguh jari oat, makanan ruhani tiang pelungguh paling ngendeq 12 macem. Nggih, sekitar 10, 12-an lah, embe jage entah lah bau. Tiang pelungguh sami buah ruhani. Ngaji niki termasuk ilangan beroat. Bahaye sami jamaah nggih. Kemben, sengan sanapi annal hasada minal amradil azimah minal qulub, bahwa searan dengki, searan telon ati niki penyakit berbahaya leq dalem ati. Bahaya leq dalem ati, Bapak Ibu. Sampai-sampai Nabi ndike di dalam hadis bahwa al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Searan dengki seno base Nabi, ie kaken amal, ie kaken kebaikan. Nden bine maraq entan daun gero, kayu gero tipaq api, ie model. Napi aran dengki seno ibarat api. Nggih, yang memakan kayu bakar, memakan rumput yang kering. Ndeqn bine amal kebaikan tiang pelungguh, amal soleh tiang pelungguh, ndeqn bine maraq daun kering kayu gero niki tekaken isiq api. Iye lamun bersemayam, lamun nyeleket, telon ate, Ibu. Nggih, iye ampun Nabi baruq nendeq saling telon atean. Base Nabi mun araq nyerek oat, nyerek sediq, nendeq bengen bersemayam leq dalem. Imam Ghazali bebase baruq, "Wa'lam annal hasada minal amradil azimah minal qulub," bahwa sesungguhnya ketahuilah searan dengki, searan telon ate seno adalah penyakit saq berbahaya leq dalem ate. Lamun tetaluran, lamun tetadeqan, ini jari komplikasi. Nggih. Napi jarin komplikasi? AIDS, iri, dengki, seher. Nah, hati-hati. Iye komplikasi no. Bahaya no, harus operasi besar. Nggih, operasi besar untuk napi aran tiang pelungguh membuang, membersihkan ate tiang pelungguh sami niki. Maka lewat niki sami jamaah tiang pelungguh, lewat ngaji, lewat pengajian, majelis taklim, adin saq tewikan, saq baruq-baruq, muq nyerek pelungguh tiang tao oaten tiang. Nggih. Nah, nyerek tao oaten. Jadi, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, ciri-ciri sering disampaikan. Ciri-ciri telon ate niki hanya tiga huruf, SMS. Nggih, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Enggak anu, amun kanti beperasaan saq maraq baruq, nyeleket leq dalem ate, senang melihat orang susah. SMS pertama, senang melihat orang susah, cemoh teleq batur susah. Hati-hati, nyerek jauq ojok dokter spesialis penyakit batin. Nggih, jauq ojok bengkel. Nggih, montor, mobil, bengkel ente jauq. Lamun aten manusie jaq majelis taklim tao oaten. Nggih. Oh, ternyate salaq entak, ya Allah, tobat, tunas ampun, ya Allah, ndeq iye entak salaq. Seneng enteleq dengan susah, seneng melihat orang susah. Iye no, nggih. Hati-hati, wah araq mampir-mampir lamun kanti seneng teleq dengan susah jaq. Nie no tu baruq uni, entek saq kelambe si montor, teriq jogot, syukur aneh uni, aden porat-porat bae uni. Naudzubillah. Susah melihat orang seneng. SMS, susah melihat orang seneng. Demen araq ruen dengan seneng ruen dengan. Oh, dateng tejoqan naperan dealer montor, nie sakit ulun. Belin dengan mobil, nie telih panas. Membongkar balen, salin balen dengan, mempetaek balen, memperedak, palang. Wing, wing, wing. Ngune 6 bulan. Jauq, lalu tejauq jok rumah sakit, tecek-cek, no solah ni, ngune. Normal ni, apa darah solah, jantung solah, apa sin tenjon ni. Anu baruq ni tetangge tu leq deket bale nu, bongkar bale, dan petingkat bale, mun ie palang. Dengan beli kulkas, sakit tian. Hati-hati. Hamule pelungguh tiang Nabi. Hamule tiang pelungguh yang terbaik. Ate hak solah ni. Demen araq tetangge beli mobil, alhamdulillah ni taun aran. Insyaallah mun araq apa tao, samilu-milu numpang. Ani beli kulkas, alhamdulillah, araq lait beli-beli es. Hamule. Nggih. Nah, jari lamun hak baruq niki hati-hati. Ciri rapet, becat dait diriq. Becat dek te diriq, becat napi aran tiang, nilai diriq, becat tiang tengsi diriq tiang. Oh, ternyata araq ndeq telon ate leq tiang pelungguh. Ah, lamun kanti SMS. Napi aran, Ibu? SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Lamun kanti sakit ulu, peneng boye dengan seneng untuk kiriman kepeng si anak tu luar negeri, ni uyang tu balik. Ni mun terus besentak sakit lalu ulu. Kembe nu tu kiriman kepeng, oh ni, ni sakit ulu. Nah, hati-hati tu nyerek, wah, tan ibu laun komplikasi nu, operasi besar itu. Nggih, nah, iye tao bahaya. Nggih. Maka napi tiang pelungguh di antara buah-buahan sayam dara ni, Bu. Paling kurang kena 12 macam. Nggih, buah-buahan ruhani, buah ruhani yang harus kita makan. Pertama adalah eleq penyakit baru sekeq niki, tutuq terus, yakni pisang. Ikan pisang. Puntiq. Mun ndeq taon aran pisang, apupuan puntiq. Pisang ngenem-ngenem daran puntiq, Ibu. Nggih. Napi puntiq niki sadari tiang pelungguh, napi pisang niki pantang iri, sombong dan angkuh. Ibu, nowat. Nggih. Adet kenem-kenem, nendeq pisangan doang. Ni pelungguh tiang ni penyakit rohani seperti itu. Maka pelungguh tiang harus banyak makan pisang, enget-enget pisang. Ndeq maq daran doang, tetapi diinget dalam sanubari tiang pelungguh. Napi pisang, pantang iri, angkuh dan sombong. Kan bahaya ni. Penyakit isin telawa. Nggih. Napi si tiang ngiring lawan habaru no? Adim saq jauq diriq lamun kanti terjadi yang baru. Merasa iri, sombong, angkuh Bapak Ibu, maka napi melim lueq-lueq daran mentimun. Nggih, mentimun. Napi kena? Timun. Wah, daran timun. Mangkin nyekem ni, nyekem daran mentimun napi? Menuntut ilmu. Nggih, menuntut ilmu, tidak banyak melamun. Tebalik ngangge menghayal. Dia nak. Mana nggih? Jadi pelungguh tiang sing telawan. Nggih, mentimun menuntut ilmu tidak banyak melamun. Iya kena nah baru. Mangkin niki nyeke. Iya si toa. Penyakit-penyakit saq baruq. Nggih. Nah, paham Ibu-ibu? Nggih, lemaq sambungan malik menu. Nggih. Setengah, nggih, setengah jam. Nggih, sejam kurang. Nggih. Mangkin 5.30. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan hormati, maka tiang pelungguh sami lebat kesempatan niki maraq atur saq baruq mudah-mudahan napi saq mut kaji, napi saq mut ngiring bahas leq kesempatan niki mudah-mudahan jari ilmu saq manfaat, ilmu saq barokah. Tentu pelungguh tiang ngiring napi aran eleq bulan niki tiang pelungguh sami saling maaf memaafkan satu dengan yang lainnya. Mudah-mudahan ade saq tao. Pertama baruq adalah meningkatkan ibadah tiang pelungguh, lalu membuktikan ruen keistiqomahan tiang pelungguh, baik eleq bulan Ramadan dan meningkatkan ruen amal-amal kebaikan tiang pelungguh sami. Lebih-lebih tiang pelungguh sami ngiring sebagai bekal, sebagai sangu pelungguh tiang yaq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, nah, sempat napi aran niki pengajian tiang pelungguh sami baik saq leq nike Balung Adang sempat libur wi, insyaallah yat mulai ngaji pengajian rutin tiang pelungguh sami, serta awali dengan Ratibul Haddad, dit amalan-amalan saq lain, dit manjak ya kegiatan pengajian umum khususnya halal bihalal. Nggih, laguq mulaian dulu pengajian rutin tiang pelungguh sami yat mulai leq Rebu saq lemaq. Nggih, mudah-mudahan tao lumbar sekaligus napi aran tunas doa untuk keberangkatan jamaah pengajian sekitar pituq dengan. Jamaah niki berangkat tanggal 27 April niki, nggih. Tanggal 27 April tenaq berangkat. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan hormati, lewat kesempatan niki ndawegan pelungguh sami untuk kita awali pengajian tiang pelungguh saq sempat libur wi leq bulan Ramadan, bulan Syawal niki. Muq yat mulai ngaji rutin kegiatan tiang pelungguh, yat mulai jelo Rebu saq niki. Nggih, mangkin jelo Ahad, Senin, Selasa, Rebu. Yat mulai Rebu. Mungkin nika pun juaq majelis taklim sanika leq Batu Tambun sempat libur wiq, yat mulai ngaji jelo Sabtu sekitar jam 11 teh. Nggih, jam 11 doang. Jelo Rebu niki masih jam 11. Nggih. Nah, insyaallah lewat kesempatan nika, ya, tiang sampean kegiatan tiang pelungguh, kegiatan sekali setahun tiang pelungguh biasa mengadakan roah 1000 ketupat. Nah, nggih, dari tahun ke tahun niki baru 3, 4 tahun gawe en. Madin saq ndeq liwat ya. Sekalipun entama bulan Zulqaidah. Nah, dia tetep pelungguh tiang maraq tahun sampun liwat. Nggih, jari napi aran niki pelungguh tiang roah 1000 ketupat. Nah, nggih, jari 1000 tepiaq si jamaah. Nggih. Nah, niki. Selapuq serba 1000, zikir 1000, selawat 1000. Nggih. Nah, niki dewek mulai sekitar tiga atau empat kali dalam tiap tahun setelah selesai puasa. Kadang akhir Syawal, kadang tot gawean leq awal Zulqaidah. Nggih, nah, jadi karena ndeq sempat bedait untuk menyampaikan niki, sehingga ngaji juluq maraq biasa, pengajian rutin jelo Rebu. Nggih, mudah-mudahan saq tau lumbar untuk mengawali pengajian saq libur, nggih. Insyaallah leq jelo Rebu sekitar jam 11. Nah, niki untuk kegiatan hak baru maksud saq 1000 ketupat niki jaq mungkin tama bulan Mei. Nggih, adin saq lengkap juluq pengajian niki selapuq tebuka. Kanden masih libur tu. Baik ke jelo ke malam, pengajian-pengajian niki masih libur. Nah, jadi niki sami jamaah yang kami muliakan yang dapat dewek sampaikan. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya, kurang lebihnya mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.